Zaiyum boi de zaga yián óilde Arkan. Self determination goríbolla buli añára hoçé foóñsiyum boi de, hoóñtte foóñsiyum de, e sual yián loi añárar aziya program. Onolla last sual yián. Ekkán duniyair mazé bicí interesting or bútore uggúa political win or mazé zodi afot óile bicí important sis óilde boi de time. Aziya last ot zaiyóre ekkán time ore question gorí aiccé, añára hoto dinor mazé zaigói faijjum? Añára hoçé zaiyum hoddé hotágan. Tóile añára hoto dinot zaigói faijjum hoiyóre time, honó duniyair mazé honó politician endilla nái de, time diyóre ham gorái faijjé de endilla duniyair mazé. Kiyá hoilé ham ekkán start dile tañca bicí to gorá foré. Hontú cúru goijjé, hoçé zai nigún cók goríbou. Mazé ki ki laibó hoddé yíanoré completely nal gorá foré de etolla. Dialogue or maiddome success óile ók, other maiddome success óile ók, kintu time ore honikka yá aññí ek bosór baade aññí folona zagar mazé zaiyum boi hoiyóre honikka di no fare. Tóile añárar time hotodin asé aññí hoi no faijjum, kintu añára zaiyum boi de zaga yián óilde Arkan. Añára ar honó decór mazé zaile añára eçe moillé yó dode honó dhíla hazor mora no óibo. Añára siríf mora asé de yián óilde añárálla mora, basa, táka, fonná, elóm, ba dórmo, zeto dhíla asé, ín beggún asé de yián óilde Arkan. Tóile añára zaiyum de óilde Arkanot, añára ziyán ekkán añára zaiyum boi de hoto time ot, hotún laibo, hotodin laibo, añára hotodinor bútore zaiyum boi hoddé. Time yiánore zodi añára aijja start di de óile, no goríyore boi táki diya tuáre goríbolla zedin start di, etodin óite añárar bútore zodi Joint Council hoddé íbar bútore zodi manúic zedún lage edún enough óiye de óile aijja hailla sol ói zaiboi. Zodi giyé manúic ínore bire bire forward gorá foré tákile, zetodin some lage, hetodin foijjonto some haçaiyóre, ahérir mazé zaiyóre third generation e ki faibo de? Ekkán akkuáre ziyánolla duñrir yían faibo de. Second generation ekkán hamore start dile uggúa koumore zodi deny goré de óile, uggúa government e uggúa koumore deny goille, deny goré de sis yían nizor bútore ainto mone hoó de óile, some uggúa lage, kemmen kriya afran zodi saidde óile uggúa political change in hoó de yíanor mazé ebbe hondor azamma 15 bosór, 20 bosór, 25 bosór, eçé bútore ekkán apron lekkán ó, hétodin foijjonto some dorkar óibo. Añáráttu eçé 9 bosór óiye. Ar zodi añárár fuainde zodi iya goré de yáttu aró zodi barái forward gorí muúmikká zodi understanding or maiddome zodi gorí zaibálla kucíc goré de óile, añára hom somor bútore añára zaigói faijjum, zaiyum de zaga óiye de Arkanot, ziyán ekkán Rakhine Prene hoó, yían óiye de 17wán town, 17wán townor mazé añára tinnán townor mazé musolman nái de, ar 14wán townor mazé musolman asé, zar zar bíçat, zar zar zagat, zar zar wotonor mazé self determination goríbolla buli óre añára intu Arkanot zaigói faijjum, ze tarikor mazé youth fuainde asé de some yíanoré zodi kodor goré de óile, kodor goríbolla buli óre zedún youth fuain asé, endilla uggúa Joint Council hoó de sis íbar mazé góliyoré, beggún zodi ek camel, ek hotár uore zodi añára ekkán instruction, añára íbar management hondilla óibo, añárar íbar instruction hone goríbo, añára íbare hone ki goríbo hoó de sis ín zettú mazé añára habos uore aníyoré, e mutabek añára forward goijjum. Añára some homor bútore añára right ziyán lager yían fai felaiyum, wotonó fai felaiyum, baade ziín modorosa, mosóit báñgi felaiyé, íno añára beggún create gorí felai faijjum, añáráttu honókka komzuri nái, baade añára ziín fonná foitté ziín fori zaibói goi, hom somor bútore. Hétolla time diyóre hoi no fari, mogor zaiyum de yían Arkan eri.